kohale olete tulnud, kes te siia tahtsite kohale tulla. Mina olen Rauno Kaibain, olen improteater impeeriumist ja üsna pea me astume üles siin sama püüne peal. Minule tuleb appi kohe siia Marite. Nimelt me teeme kohe ühe niisuguse formaadi, kus siin meie Eesti armastatud kirjanik kirjutab valmis alguse. Esimese paar lehekülge. Ja meie mängime seda siis impeeriumi näitajatega teile cirka poole 40 minuti pärast. Antke siis lugupeetud kirjanikule piisavalt head inspiratsiooni, et ta saaks hea asja valmis kirjutada meile selle 15-30 minutiga. Kas kõik said aru, mis ma rääkisin? Kas keegi, kes ei saa eesti keelest aru, palun tõsku käsi? Very good. Super. So it will be good. Me right, they play. Aga ma jätan su siis siia publikuga omakeskis ja küsis inspiratsioon ära. Ma jooksin kuskil teise tänavale ja oleme mõne aja pärast tagasi. Aitäh teile! Kuskil kevades saadik ma olen tavaliselt ise pannud inimesi olukorda, et aega on vähe ja kirjuta midagi. Ja täna ma olen siis ise selles olukorras, et aega on vähe, aga peaks kirjutama midagi. Aga selleks, et anda neile üks tseen alustuseks, siis mul oleks natuke vaja teie käest infot saada. Ma ei luba, et kõik läheb kasutusse, aga ühel või teisel moel see ikkagi jõuab sinna teksti, mis sünnib siin siis 15-20 minuti jooksul. Mul on pakkuda selline asi, et mul oleks vaja kahte tegelast, ehk siis kahte nime. Aadu. Teet. Aadu ja Teet. No teeme nii. Kuigi tegelikult hea oleks, kui teine oleks naine. Leena. See oli Leena või Lenna? Lenna. Siit ma tahaks teada seda asja, et kui vana on Aadu? 62. Ja kui vana on Lenna? 15. 15, jää. Mis on Aadu hobi? Boksimine. Nii, boks. Mis on Lenna hobi? Pontsikud. Aga kuulsin pontsikud ja teine oli. Ratsutamine. Nii. Ma vabas üks ja välista teist. Ja siis üks küsimus on veel. Millest Aadu unistab salajases? Pontsikud. Nii. Ja millest unistab salaja Lenna? Boksijaks saamiseks. Nii ma näen siin mingit mustrit. Siis on ka selline küsimus, et kus kohas need kaks inimesed kokku saavad? Ida-Virumaal. Ja siis mul on veel kaks viimast küsimus. Esiteks see, mis on uue teksti avaluse? Mis sa variandid oli üks oli jõu? Kui Aadu isaga koolima ei jõu. Selge. Ja siis on see küsimus, et kolm sõna, mis ma võiksin selles tseenis ära mängida. Hypochondria. Hooneregister. Ei kunagi maa. Nii kulagi ka. Aga aitäh teile ja siis kuski poole tunni pärast näeme, mis väkk on. Me oleme tõesti improteatri impeerium, see, kes praegu kuskil publikus askeldab, see on Kati Ong! Siin minu vasakul käel on Mairi Tikkerpalu! Maarja Saarik ka veel, kes meile siia valgusti improviseerib. Nii, kuna tehniline aps ja aperin juba lendama, meie tekstid lendama meie juurde. Kohe saame teada, kas sellel on pealkiri ka, Marite? Mis seal pealkiri on? Siin vist ei ole. Sa ei mäleta. Tilt 2019, at Tallinn 1909, Marite.Kaitja, improteatri impeerium. Aga see on hea pealkiri.
Kindlasti pealkirja ei ole. Paneme pealkirjaks siis tinglikult näiteks... Tööpealkiri. Koppavad unistused. Koppavad või kappavad? Tähendab kappavad. Kappavad. Kappavad unistused. Selge. Ja vaatame kohe, siin on meil üks tegelane Aadu 62 ja Lenna 15. Aadu on siis meesterahvas, ma oletan. On kirjanik. Õige nii, jah. Meil on Aadu 62, on hobikorras boksija. Oota, mina siis mängin Aadu, kus on aru. Ja Lennat siis... Ma ei tea, kas oli märki lugema. Jah, siis sina mängid Lennat. Selge. Aadu 62 on hobikorras boksija ja unistab sellest, et saaks kunagi avada Pontšiku baari. Väga. Lenna, 15-aastane, on noor ratsutaja. Ja tulevane olümpiavõitja, kuid salajas unistab ta pontšikute söömisest ja boksist. Sest vanaisa oli omal ajal kõva boksija. Nii, järgmine stseen. Me näeme Tühermaa kuski Ida-Virumaal. Lenna ratsutab oma hobusel. Ühel hetkel targib oma hobuse ära. Aadu istub lombi ääres. Lenna. Oled sa kindel, et sa ei taha meie juurde linna kolida? Kui pisike Aadu kunagi linna kooli jõudis, olid tunnid juba alanud. Tulin tagasi. Siis ei taha. Mina jään! Aga seal oleks nii palju parem. Ei usu. Arstid oleksid kohe käeulatuses, pealinnas on tasuta transport ja... Võtan ja ratsutan su hobusega siin, see ka tasuta. Vanaisa, ega ma paha pärast lihtsalt sa, no... Ikka tahad äkki vahest arsti juures käia? Ei taha. Ega ma mingi hypohondrik ei ole. Õige Eesti mees ei käi arsti juures. Õige Eesti mees, see... Lenna teeb poksimist järgi. Aadu saab vist ühe kala kätte. Poksi, ma tean küll. Mis mina sinna linna ronin? Mida sa siin ei kunagi maal teha kavatsed? Big paus. Sulps. Pontsikuid küpsetada. Päriselt. No, miks ka mitte. Käin hooneregistris ära ja teen selle kuradi Tühermaa Ida-Virumaa suurimaks pontsiku paariks. Vanaisa! Ära hakka! Kule, see on väga hea mõte! Ma tegin ainult nalja juba. Ära tee nalja, tee pontsikuid! Moosiga pontsikuid! Ega klasuuriga pontsikuid! Suuri pontsikud. Lika, sa oled täitsa hulluks läinud. Ei, ma jätan selle kuradi hobuse sinna paika. Ja mis? Kuule, ma hakkan boksijaks, nagu sina noor põlves. Ja siis ma söön pontsikuid. Sa mõtled seda tõsiselt? Jah, 3 pontsikud söön järjest ära. Ei, ma mõtlen, et see on ju hea mõte siia Tühermaale pontsiku paar avada või nii. Jaa! Ida-Virumaa suurim. Sellest saab startup, pontsikute startup. Vanaisa, küpseta. Lika, sa oled lolliks läinud. Ei. Ma näen kõike nii selgelt. Nii, vaata siia.
siia. Yeah. No, siia tiigi kaldale, siia, yeah, siia tuleb, yeah, riiul. Ja pontsikutega. Ja siia tuleb suur lett. Pontsikutega. Ja siia tuleb... Ilus, ilus, ilus. Selleks on ainult vaid veidike raha vaja. Viit paus. Kuule, lähme linna asju ajama. Parkisid siia ikka. Ma hakkusele. Lihased. Tead, kui palju maksab ratsutamise trend? Ma raban päeva tööd. Kuule, kui palju maksab? Väga palju varustus kõik koos. Ma olen nii palju panustanud sinu peale. Kas see järgmise... Kõik, see on viimane šokolaadi tahvel, mida nüüd saame elus oled söönud. Ja täna õhtuks teen ma sulle... Kuidas maitseb ahüks leen? Et siis võib-olla natukene soola ka. Vaatame seda šokolaadi söödist. Jõisa, kas su trenni ei peaks hakkama 10 minuti pärast? Hakkab, ema. No mis sa siis veel siin teed? Oleme rääkinud, kui üks trenn vahele jääb, siis sealt hakkabki alla käigu treen. Ema, ma käisin vanaisa juures. Vanaisa juures? Ära tee sellist nägu, ta ei saa sul üksi ju elada niimoodi. Sinu vanaisa läks ära maale, jättis minu üksinda siia linna väikest last kasvatama. Ei olnud temast mingit abi minulega mitte midagi. Ja sina lähed nüüd vanaisa juurde. Mina ei tea, mis kala teil vanaisaga on oma vahel, aga mina tahan, et mul oleks vanaisa. Mis kõhts on? Ha? Mis kõhts on? Mingi rasvaalu. Ei ole. Mul on pea hästi must. Mars pead pesema ja 5 minuti pärast olen tuksest väljas trennis. Ja ruttu, kappadi. Ja, ja.
kuidas su vanaisel on? Kas ta sai oma pontsikupaari avatud siis või? Mis sa vaatame mind ära ei tunne oma parimad sõbrannad või? Ei räägi sellest nii avalikult siin. Ma ütlesin, see on saladus. Saladus või? Jah. Issand jumal, mul on selline nälg. Ma võiks kasvõi obuse nahka pista. Kule! Nädal aegagi pole veel möödas. Kannata natuke, ma pean... Kas sul patsikummi on või? Mul on. Ei räägi sellest nii avalikult. Muidu lendab kõik lörri. Me peame kõigepealt raha hankima. Raha või? Kuule, ma tean, kust raha võib saada. Teiste käest. Ma kogu aeg küsin teiste käest raha. Paaris kogu aeg. Ja see on väga hea mõte. Jaa. Kui ilus ees. Sa mine küsin teiste käest raha. Mis asja mina? Tahad pontsikuid või taha? Muidugi ma tahan pontsikuid. Sina mine küsin paarist raha ja... Tead, mul tuli parem mõte. Isä, räägi nüüd, ma ei jaksa kannatada. Vaata paus. Mis paus? Mis paus? Tekstis on paus või? Mulle tundub, et keegi tuli. Ei tulnud. Nii. Kuuleb mind või? Jaa, ma olen sinuga. Räägi nüüd. Ema ütles, et ratsutamistunnid maksavad hästi palju raha. Noh. Hakkame ratsutamistundi andma kellelegi. Ma käisin eile ratsutamas, küll. Noh, sina mine paari, otsi kliente. Mina... Ma paaris käingi ratsutamas. Issan! Ma ei saa üldse keskenduda, kui sina kaasas oled. Kui mina trennist kaasas? Jaa, ma ei saa üldse keskenduda. Mis sa siis võistusel veel teed? Kui palju rahvas sul seal ümberringi on? Kuule, ega mind muud inimesed ei häiri, sina häiri! Lenna! Kas ma saaksin palju rahvus trenni teha nii, et sa ei tule kaasa järgmine nädal? Tee ühe proovipäeva. Homme mind ei ole. Jah? Ja ma näen see, mul on need monitorid on hobuse peal. Ma näen väga hästi. Kus sa liigud ja kui palju sa hobusega liigud? Näed või kuuled ka, mis sorti monitorid on? No ma näen trajektoori ja hobuse kiiruste liike. Väga hea. Nii et kontrollime, kas tuleb parem kiirus, siis kui mind ei ole. Jah. Ja küll, koju nüüd. Sain, jah. Kui ta on? Mis ta oli, midagi on? Mõtetu Eesti mees. Haige kappi jälle kaupab. Ei, no aga ratsutada tahtis või? Seda nad ainult tahavadki. Kui ta on siis? Minema läks. Mingi poolakas oli. Midagi mõhkugi aru ei saa, mis ta vist rääkis. Kuule, mis me järgmiseks teeme? Tead, istu selle ratta selga. Ma
ei saa istuda täna. Hästi, ma siis täna ratsustan veel ise. Kuule, kuidas need potsikud teha on? Kas vanaisi on see kõne ühetus võtnud? Kaua ta läheb see Tallinnasse? Jala läheb või? Ei, hukus ega läks. Jesus Christ! Me oleme Võrus ju! Läheb aega, aga... Vähemalt tunnetab kogu teekonda, nii nagu... Ossan jumaks, omul on sama vana kui tema või 62. Mul oli ükskord üks mees 62. Kuule! Millal see pontsikupaar tuleb? Mul kõht viiget. Kuule, kui sa mind ei aita, siis ei tule. Ma aitan, siis ma olen see pait. Ta tahad oma pontsikupaari, jah? Jah. Antke andeks, et ma natuke aisin ja ikine olen. Kuna te olete tulnud kaua. Jah. Ma parkisin... Raplasse. Ja see oli kongiga. Ta on laenu. Jah. Meie pangast, et tagad oma pontsikupaari. Tõsi ta on! Jah. Nimelt mu nimi on... Aadu. Ja... Ma olen jah teie dokumentidele. Jah. Võtsite kätte. 62. Ja see on... Rõndaks muidu teile ausalt sellises vanuses teile laenu anda väga riskantne. Aga mul on väga atraktiivses kohas. Võrus kavatsin avada. Ei, Ida-Virumaal. Ma lihtsalt... Keset Tühermaa? Jah, ma elan Võrus, aga Ida-Virumaale tahan avada. Väga riskantne. Või siin ma saan võtta kaugsõidu makse välja firmast. Te ei ole vist kunagi varem laene võtnud, jah? Ei. Aga esimene kord on ikka üks kord. Kas te annate mulle? Teil ma vaatan väga ilusad pontsakad põsed. Teile sobiks pontsiku söömine. Ma teeksin teile soodukat. 10 eurot. Soodukat. Te ei ole vist tõesti kunagi laene võtnud. Ega kui ühegi naisterahvaga varem ilus rääkinud. Tegelikult mulle pana ei saa. Pahaks teile anda seda laenu, aga no antud situatsioonis, no see ei ole lihtsalt võimalik, saate ei aru. Aitäh teile laenu eest, jah. Aitäh! Ja edu sulle sinu sõõriku kohvikuga. Jah! Et minu käed on seotud. Ma tulen veel tagasi. Juba igava kuidugi neid joot eile ka üksi siin klubis juua. Kujutan ette. Jaa, kujutan. Kaua me oleme käinud iga laupäev siin kohalikus klubis. Põhimõtteliselt iga laupäev, sest see on meie klubi. Ega muidu, kui ta lahti ei oleks. Tead, meil on ju homme. Mis on? Reede. Tuli päev. See on ju meie 60. Mulma aastapäev. Ja ma vahest unustan ära, et see mul naisi oled. Ma vanaisin. Ta ei saa tulla praegu. Kas mina saan midagi teha sinu heaks? Jah. Mida? No... Oot, telefon. Vanaisi räägib pärast. No, tegelikult meil oli... Mis ta räägib? Väike plaan sinuga. Minuga plaan? Jaa. See on jumal, ma ei mäleta, mul ei ole seda graafikus kirjas, ma vaatan kohe. Tead. Me mõtlesime, et mis sa ikka niimoodi tasuta teed tööd? Mitte tööd, aga noh, et mis sa seal niimoodi tasuta käid, et kui palju raha saad niimoodi kokku ajada? Millest sa räägid, ma siin mitte midagi aga? Noh, kui sa niimoodi ratsutad ja noh, et saab raha. Ja vanaisa ütles, et ta võib sinu pimp olla küll. Noh, et... Siis me saame raha kokku. Äkki see kirja
kirjeldaksid mulle seda natukene täpselt? Mida ta mõtleb selle? Tead, ma ei ole päris kindel ausalt. Et ma ise nagu ei tea, nagu päris täpselt, aga nii palju kui mina aru saan, siis vanaisa rääkis nagu nii, et sina lähed sinna baari on ju ja siis sa võtta, noh, kuna... Aga mis see vanaisa siia puutub? Koos vanaisaga lähen? Seda taas küll näha nagu. Ei, tema saab ju raha pärast selle eest. Aaaa! Jah. Mina saan? Ei, no, sina saad niimoodi ringi käia, nagu sa vanasti käisid. Minu jaoks ei muutu midagi. No, aga vanaisa turvab sind. Et kui keegi on nagu vastiksu vastu, siis... Missia? Ma pean ise teda turvama. Okei, no teeme 30-70. Mis 30-70? Ma ei ole nii vana veel. Ei, nii no. Vanu mehi ma ei vaata 70. Come on nagu! Ise ütlesid, 62 oli sul üks kord. No see oli 4 aastat tagasi, siis kui me olime alajaalised. No, ma ei saa üldse aru, miks sa siin mingit probleemi milleski siis teed. Lenna! Ma ei teegi! Teed ju! Ema kutsub sind. Lenna! Jah, ema. Ei ole öelda. Monitoorisin sind ja nii kiiresti ja nii palju need hoguse samme ei ole trenni jooksul. Sa oled tõesti teinud, jah. Päriselt. Jah, nii et ma ei tea, mis. Imelipikas sellega hakkab said, aga ilmselgelt oled sa võimekam, kui sa arvad. Nii et järgmine nädal siis käid üksi trennis ja jätkad samas vaimus. Ema, ma nagu päriselt lihtsalt ratsutasin. Ma päriselt ratsutasin paremini kui muidu või? No muidugi. Vaata, pip. Näe, sinna graafikud teha. Vaata, kes tulbad. Tõusevad. Siin graafikud tõusevad. Kõik on näha. Ema, ma võin ju nii võita. Muidugi. Mis see võidusumma on? Võidusumma? No olümpia, kui sa lõpuks olümpia võidad. Ei, no... Medal, võidu, rahast, ma ei teagi, mis olümpia. Ma mõtlesin, et praegu ei teagi, mis ta. Aga ma mõtlen sellel võistlusel, mis järgmine nädal on. Kvalifikatsiooni võistlusel. Jah, ei, seal raha ei saa, seal sa saad võimaluse minna olümpiale. Venna. Hästi. Ma arvan, kui sa olümpia võidad, siis sa võid kas või endale võidi korteri osta. Sa tahad, et ma kodust ära koliksin või? Ei, ma lihtsalt, kui sa tahad teada, kui suur see summa on, no ma ei oska sulle täpselt öelda, aga võrduseks, et selle ma mitte kujutaksin. Nii, kuule, ma trikkisin su vormi ära, paneme sinna. Issad, kui ilus. Jah, noh, läheb. Oot. Käsi sisse. No. Käsi sa! Hästi ei lähe nagu! Ma vist seda lukku eest ei proovi kinni panna. Ema, ei! Ei! Ei, palun! Lenna! Vaatama, meil on ruume rentida. Jah. Aadu. Aadu olite, jah. Noh, sellised nad siis on, ega siin suurt palju midagi ei ole. Kas selle saaks Ida-Virumaale kuidagi liigutada? See on siin Kuressaare külje alde, tead. Jah, ma tead, ma hobusega tulin. Liigutada, kahtlane. Mitu hobujõudu selleks tarvis? Ja te olete liigutavad, siis te peaksite tellima mingisuguse palkmaja, mida saab nagu ühest kohast teise liigutada. Saate aru, et see on siin vana nõukogude aegs viiekorruselise maja kelder, et seda siit liigutama hakata, noh. No samast on odav.
Aga ma tegelen nende paikmajadega ka, vaadake. Jah. Siin on brošüür. Saare paikmajad. Jah, need on paikmajad. Aga neid me saame ükstapuha paneme nagu pusle kokku. Väga hea. Kas te pontsiku baari ehitate? Ikka saab. Ida-Virumaale. Ikka saab, muidugi. Väga hea. Jah. Pontsiku baari hinnad algavad siit 80 000. Leegiljad või? Hinnast räägi. Aga te olete ju elu elanud ja palju kogunud ja kindlasti... Jah. Nii et siis... Me veel kohtume. Jah, võtke ühendust, võtke ühendust. Ma ka siia gruppi. Mitmes kui mul maastu meil oli kus? Isar plaat keerutava. Jah. Keerutame plaat. Aga oleks hea, kui saaks teda ikka firmasse ka. See on tantsima. Aitäh väga juhu, tükku võinivad. Kuule, aga... Sa kujutad ette, kui see meie klubi olekski rahvast täis. Ma kujutan seda ette ja... Ma ei ole kunagi siin rohkem kui kahti inimest näinud. Mina ei ole. Mina üks kord nägin, aga... Nägid? Ja mu peegel oli seinas. Siis meid oli kusja. Kujutad ette, kui terve saal oleks rahvast täis. Ja siia mahtub palju. Siis kui kuul oleks laetsi kiirriks. Sädelus oleksid meie peal, me säraksime. Selleks peaks vist viidesse panema. Võibolla see ongi põhjus, mis keegi tule. Meil on üsna ka tagasihoidlik punker siin lihtsalt. Nüüd lõpuks oleksid kokteilid ja... Jaa, saaks juua ka esimest kord elus. Äkki peaks kuskilt luba saama, et hakkate müüma kokteile, äkki hakkaks inimesed käima. Kuule, sa saad väga palju häid mõtteitega. Need on need tikku võileivad. Mis sa siin tallis teed? Lihtsalt... Laps elab. Ühtsid kinni, jah? Püüdsin selle roti lõpuks kinni. No, kogu aeg närib häirib mu hobust. Kui ma tahan olümpial võita, siis... Väga huvita tead, mis mind häirib. See, et ma ei saa laene, ma olen liiga vana. Oleks mul sukene 20 pluss vanus, siis ma saaks laenu võtta. Aga kus ma leian sellised? Minul on ka vähem, mul on 15 aid. Mida sul 15 on? Aastaid! See pranna on sul vanem.
Saskia. Ma ei tea, mis ta nimi on, ta pole tutvustanud ennast. Ta juba saatis meid pikalt selle pimpi teemaga. Aa, ma sain aru pingi teemaga. Aga ma ei saanud aru, milles, mida sa mõtled sellega. No aga sina mulle sellest rääkisid ju. Manasa, mis on meie järgmine käik siis? Ma ei tea. Saskia ei räägigi minuga, kuidas ma... Tõdrega ma ei tea, ma olen liiga vana lihtsalt, ma ei saa mitte. No. Vahest isegi tunnen, et Jumal annab juba märku. Mingit valgust näen vahest, lihtsalt natuke, lihtsalt liiga tugev. Vana isa. Saan aru, mis sa hakkas mitte kunagi oma unistust täin. Vana isa. Pidin ma oma naisega abielu oma lapsi saama, see kõik võttis mul selle raha ära. Aga sina oled mul tubli. Mis sa patsud? Vanaisa, Saskia ei räägi minuga praegu, sest mina ei räägi temaga ka, aga sinu nimel. Ma saan ta uuesti sõbraks ja ma küsin, kas ta on nõus, et tema nimel laenu võtame. Vanaisa. Ah, see kas on päris hea. Vanaisa. Kas ta on küsiv tõtta? On, jah. Küsi ta käest, proovi teda moosida. Ma kuulsin, et ta on siit linnast ära koinud. Hoopiski teise kohta. Sass, eile nägin teda alles. Päriselt. Jah. No ma ütlen, et me ei ole enam head sõbrad. Ta isegi ei ütle mulle, kui ta ära koinud. Ma leian ta üles. Lähme sinu hobusega. Ei, see maaga see liigu kuhugi. Seda ei ole enam. Aitäh teile, et te selle kohale toimetasite. Jah, palun. Me teeme kindlasti veel koos tööd teeme. Kellega? Mida? Teeme veel koos tööd edasi. Jah, kindlasti teeme. No, hea küll. Aitäh, te võite nüüd minna. Jätan teid siis nautima seda maja. Jah, aitäh teile. Pip, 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 pip. Lihtsalt nii pikk kood on mu telefonil. Vaata, mis ma ossin. Fuck you! Parim siuba rannan ma jääs! Nii, Enna, on su kõik olemas. Ma panin su selle kostüümi, pakkasin ilusti ära. Kõik siin võtad kaasa. Täna mõistused, Lenna. Lenna, keskendu. Ma näen kurat, võidan selle ära. Muidugi, vaat, see ongi suhtumine. Jaa, nii, võtame kaasa. Ei, jaa, mulle meeldib sul. Kus see? Jaa, hoia seda energiat, hoia seda energiat. Kus see kostüüm on? Kus see kostüüm on? Siin. See läheb selga mulle. Jaa, Lenna, õige. Suhtumine. Jaa, nii. Jaa, nii. Lenna!
valmistasin selle avamisplakati nüüd ära. Kuidas sulle meeldib? Natuke väike. See on volditav. Täisäilikud otsa. Tahti olet ikka? Pime on siin kuidagi. Kas sa näed seda, mida minagi on? Kas juba plakati peal? Tuldi kohale! Palun mulle viina! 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 Jaa! Mul dokumenti pole kaasud. Kolmas inimene! Üks, kaks! Näed, jah! Näed! Nii! Viina! Mis teil siin toimub? Meil on avamispidu praegu! Täitsa! Tühi paar. Mingi kaks inimest on siin ainult. Jah, palun. Tiduk, mis, kuidas sa meid üles leidsid? Puitasin mööda täravaid ja nägin teie väga arvetud silti, mõtlesite kindlasti alaealistele annate ka. Miks sa siis... Miks sa huitasid siis ringi niimoodi? Mu elu on mõtetu. Mul oli täna suur võistlus, ma kaotasin. Nüüd on kõik läbi. Pontsikud ei tulegi. No aga meil siin... Tooli ei ole teil siin või? Peagi teisva niimoodi. No jah, aga me ei ole siin arvestanud, et keegi tuleb meile. Ole hullu, ma istud siia pleki äärde. Potsikud, mis ma täna hommikul tegin, ma ei tea midagi, kas need... kas need... maitseksid või? Sinule küll, et maitsesid. Anna siia. Ma siin tegin juba, mul on ju... iga hommiku teel mitu karudeid potsikud. Mina siuka harjumus on lihtsalt. No vaata, kas sa siit... Mõne! Jaa, teil see lett läbi paistab! Ma nii sest üle eelistu ka muidugi karu täied! Sa oled nii kleenud kettega! Siga ei ole vist ilu sees potsikud söönud! Nalja teda! Need lauad, mida teil siin nagu nii kaks tükki ainult on. Võtame need välja, teeme roosaks kõik, paneme üles kardinaad sellised ilusad tänapäevased wifi. Wifi on väga oluline. Ja kas siis on inimesi palju? Muidugi, siis hakkate neid, mis asja, vanaisa tuleb mul müüma, teeme pontsiku baari siia, täiega pontsiku baari. Bing, bing.
õige täna. Selle peale, et ta loeb mulle ette, mis siin sõnum on. No, vaata seda. Vaataks seda pilti. Oegad ponsikud teil siin on, oegad ponsikud. Tõesti tuleme see teine kordi tagasi on ju. Joo! Turistid, meil on vanem siia. Me ikka oleme turisti ja... Jaa! Me ei oska paremini eesti keel. Ja me ikka meeskame kõik käeskanal olema. Ma ei taada, meil on siit tore.